Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti. Aijja 3 tarík March 2019, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Bormáre ICC tuli faribálla dec bidecóre dawa gorí zaibo hoiyé Nobel bokcíc walaye. Budirangor Monnafarat zoillé gór bári oinor zoriya. Zoñlor oinottí farai biddiyahána fuijjé hoiyé Fokira bazarot. 10 din baade murda tuai faiyé Moulovi janab Cofik sáhebor. Dec eridi giyé goi de 17 zon dórat foijjé Thailenot. Militariye kobza goijjé de hál zobin 4 lak ekaloti wapes girósore loi diyé hoiyé presidente. Hóboror tofsil. Zulum, toziya, adamabazi, balatkari, kúni, fura fura fara ókkol militariye furat diyé de iín, Rohingya morot, miyala, gura fuain ókkol furat diyé de iín bekkún jenosaidor hárkot ókkol, rit ar rosom loi táikke de maincóre tobá goríbar moksod loi Bormar militari hámla Rohingya ókkole samna goijjé buli Nobel bokcíc wala Mis Maguiye hoiyé. Rohingya nái hoi inkar goilleyó Bangladecór Kutufalongot foóñiccé goi de Rohingya miliyon hañsahasí edde no man's landot asé de Rohingya ókkolore sailé manúic iín bekkún ítarar decót bicí lamba arsa loi táikke de tarik ókkol asé buliyó hoiyé. Ítarare koumi nicán nam edde decóittar hókottí mahárum gorí zuban bon raikké de iín hakikotot jenosaid goijjé de, ziín jenosaidor zimma asé de Bormar hókumot edde militarire dec bidecór adalot ICC tulé de yián saár buli Nobel bokcíc hásil goijjé de Merit Marguiye hoiyé. Bormar awamor uore Nobel bokcíc hásil goijjé de Daw Aung San Suu Kyi ttí zimma asé. Bormar militariye adamabazi ókkol gorédde iín tíya goráibálla edde zahér goríbálla Daw Aung San Suu Kyi re bout motta hoiyé diyó asé. Bormar awamor bútore asé de Rohingyare himayot nogoillé Daw Aung San Suu Kyi ttí zimma eri donsa Bormar militariye mara dóra gorédde iínore ijazot di raikké de hókumotore honó surotot maf gorá nozaibó buliyó hoiyé. Budirangor Miyur Hálor fukkule Songribil elaka Monnafarar mazé geille hailla duñijja bári oin zoillé de wakiya óiye. Gór ekkanottí oin dóijje de e woktot boiyaror zuró asé de hísafe oinore kabu gorí nofaré. Notizar mazé hom az hom 27án gór furi sáñ ói giyé goi, inti fañssán górot manúic notáke, háli gór buliyó faijja ókkole hoiyé. Ar toratori oin sára giyé goi de etolla maincór mal samano niyalai nofaré buli hoiyé. Oin zolonor zoriya óiye de yián dhiyán noraké de etolla buli bicí maincé hoódde asé, endilla laporwai oinor zoriya fura fara hañsé hañsé oinor cikar ói giyé goi buliyó maincé hoór. Mongdor uttore Fokira bazarot asé de hái iskulor kamra hodún geilla hailla házoinna 3 baze zoli furi giyé goi. Oin zoñlottí dóijje buli hoó zar, 2017ttí loti biddiyahána yián bon gorí era foijjé, ziyánor zoriya manúic aáza nái, etolla zoñl boni giyé goi. Zoñlor oin farai furan kamra ókkol zoillé de noiya kamra ziín baindé iínot oin faraitó node. Faijja ókkol edde adikari ókkole fanir hol loi fani tuli nifai felaiyé. Fokira bazarot aiccíl de Rohingya ókkol zaigói bade ei zagat oinno koum 70 poribar baki aiccíl de, ziínor fuain 50 zonánik fonná forer buliyó faijja ókkole hoiyé. Kutufalong C1 blok Lombocia Rohingya kemottí nojuwan moulovi janab Cofik sáhebore bonduk mari mari felaiyé, lacóre 10 din bade tuai faiyé. Moulovi sábore dóri bondi banai rakí mari felaiyé buli hoitó sar. Moulovi sábore dóri nizar de ei woktot janab Boktiyar Ahmodor bari sattí dóri nizar goi de woktot janab Abu Taher edde íbar fua Nozir Ahmod wojud accíl buli hoiyé. Yar bade 10 din bade fulice muruda tuai faiyé de hóbor aiccé. Yián óiye de Abul Kalamor riport. Bormar hókumote sairó dahottí bon gorí uáicca tiraicca mari félaiba zu gorí jenosaidor akéri anjam dedde ínti basibálla Arakanor uttor dák hás gorí Cokto, Pattorkilla, Momra, Mribung, Pokto, Bunajor ínti Rohingya ókkol bicí muckilor sáte bohút dilla hótarattí farai bidecór uzu zargói de dahá giyé. Ínti gelle 3 din age Rohingya morot miyala gura fuain bekkúne 17 zon Thailandot foóñiccé goi. Ziín Thailandot doin dák Nakhon Pathom cóorot dórat foijjé. Ítara Adam Sodoror fúañti Thailandot kulor rasta bái góli Malaysia zaito saádde ínti dórat foijjé, ziínoré sohulot faibálla kucíc gorá zar buli Rohingya Peace Networkor zimmadar Haji Janab Ismaile hoiyé. Militari hókumotor woktot kobza gorí félaiyé dé zaga zobin ókkolottí hom az hom 4,25,406 eka militarittí wapes loi félai faijjé, ínti 4 lak eka lottí osol giróssoré wapes diya giyé buli Zummuar dé háilla ókkolor dinor pegam namar mazé President U Win Myint ye likké. 2018 Septemboror 18 tarikot bodoillé dé háli zobin, kil zobin ókkol, kéti zobin ókkolor ain mozin kanuni asanir sáte girós boni faribar dorhás kobul gorár amol gorá zar buliyó hoiyé. Ar addada pordadar rit rosom mozin asé dé zobin ókkoloré háli zaga, eri diya zaga, kil zaga hísafe manibar ijazot nodibállaiyó amol gorá zadde yián Presidente pegam namar mazé likké. Arkan Newsore towajjo di diyan diyóde yiánolla cúkuriya.